Ahakoa ngā pūrongo kua puta e mea ana kei te hiahia a Tūhoe ki te tū i waho atu i te maru o te kāwanatanga me te whakatū i ōna ake kura, hauora, ratonga, toko i te ora hoki, e ai ki a Tāmati Kruger he kōrero parau noa iho ēnā. I mau ake i a mātou a Tāmati i te taunga rererangi o Rotorua. Ko te tū mana motuhake te hiahia o Ngāi Tūhoe. Ko te, ko te āhua o nā kōrero ki te Karauna nanā, ko te rahina atu o nā kōrero nā kāre anō i whakawhitiwhitihia me te Karauna. Kai te haere mai tonu ērā engari koina ko te mana motuhake o Tūhoe. Engari Tāmati, he aha tēnei mea te mana motuhake? Ko te kōrero pea i tēnei wā nā, kai te hiahia a Tūhoe kia whakaae mai te Karauna ki, ki te kōrerorero i tērā kaupapa, kia rata kia ngākaunui mai te Karauna he, he mea pai tērā, ehara i te mea kiriweti, ehara i te mea weriweri. Kai reira tātou hara nei tēnei wā, nā, Kei te mōhio atu ahau nā ko te tino pātai a te, a te marea nā, he aha tērā mea? Ā, ēnari kāre anō tātou i tae noa ki ēnā kōrero, ā, koinā, koinā pea nā pūtake, nā kaupapa kei te haere mai tonu ka, ka whakaae ana te Karauna, ā, kia āta kōrerohia tēnei kaupapa, ā, tae noa ki tōna mutuna. Nō reira, taku hiahia nā me waiho atu ērā kōrero, ā, ki tērā wā. Ko tētahi atu whakapae kei te hiahia a Tūhoe kia riro māna anō e whakahaere ōna ake kura, ratonga hauora me ana ake tāke. I tēnei wā nā ko Tūhoe anō kei te whakahaere i te, i, i te katoa o nā kura i roto i tōna rohe, i nā take hauora, i te poari o Tūhoe, i nā rūnanga, i nā marae, i nā hapū. tae atu ki nā pākihi, ki nā kaupapa o te ao kai roto i te rohe pōtae o Tūhoe, ko Tūhoe anō e kai te whakahaere. Nō reira, ehara i te mea nā he tauhou a Tūhoe ki te whakahaere kaupapa. Me te kitea hoki nā te pai o te whakahaere i nā kura o Tūhoe. Kāre he kura kotahi o Tūhoe kai roto i te raruraru, ā, kai, kai, kai raro kē i te rinarina o te tāhuhu e whakahaere ana. Nā, ki au nā, koinei katoa atu nā tohu o te mana motuhake. Tēnā ka taea e koe te whakahaere anō i āu kaupapa e pā ana ki a koe me tōu i roto i tōu rohe. Tāmati, kei hea tēnei take me te Karauna i tēnei wā? I tēnei rangi kai te hui au ki te taha i te i te māngai o te Karauna ki mō nā take raupatu a Tūhoe, ki te pātai ki a ia āhea, āhea anō te kāhui o nā Minita o te Kāwanatana ka huihui ki te whakarite i nā take raupatu a Tūhoe. Kai te mārama mōhio a ia nā kai te pukā a Tūhoe, kai te hiahia ki te whakatatū i tēnei kaupapa. Kai te, kai te tuwhera mātau nā ki te whakahaere tonu i nā kōrero e tae atu ai te pito o te tau nā e oti ai tētahi kirimana i waenganui i a Tūhoe me te Karauna. Nō reira, tērā pea ka puta mai he māramatanga i tēnei ahiahi hei āpōpō rānei.